Evet, uzun süreden sonra herkese tekrar merhaba. Bugün karavanımızı almaya gidiyoruz. Yeni karavanımızı Bailey Phoenix 440. Videolarda izleyenleriniz zaten hemen anlayacaktır. Fendt 390 karavanımı satmıştım. Mart ayında yanlış hatırlamıyorsam. Bailey ön siparişini vermiştik. Sonrasında malum kapatmalar falan derken karavanımızı ancak bugün teslim alabiliyoruz. Bugün ayın kaçı? Bugün hemen bakayım, 28 Mayıs. Neyse, geç olsun güç olmasın dedik. Karavanımızı almaya gidiyoruz. Tabii beklemek çok zor bu karavan işinde. Özellikle bu dönemde beklemek çok zor. Hani karavan heyecanı artık bir kenara. Çünkü biz karavanı hayatımızın, en azından bu dönem için konuşayım, hayatımızın ortasına koymuş tipleriz. Pandemide karavanda yaşamak olsun, işte şehir dışına gidip karavanla beraber yollarda olmak olsun. Birçok planımız vardı. Karavan gecikince 1-1,5 ay kadar tabii planlar hep sekteye uğradı. Ama olsun dedik, vardır bu işte de bir hayır. Bu arada birçok markada bu gecikme oldu. Etrafımdan, yakın çevremden duyduğum kadarıyla. Diğer markalarda da bu gecikmeler olunca biraz çaresiz kaldık açıkçası. Hak da verdim karavan aldığımız yere. Neyse, karavanımızı o arada tabii şey yaptık, işte eklentilerini tamamladık. Mover'ını hallettik, tentesini hallettik, işte ufak tefeklerini hallettik. Normalde almayacağımız şeyleri aldık. Çünkü süre geciktikçe karavana ne yapalım falan diye düşünceleri de dalıyor insan. Onları hallettik bu arada. Şimdi karavanımızın her şeyi yapıldı. Teslim alacağız. Sonra kirpiye götüreceğiz. Götüreceğiz derken burada ben kendi başımayım. Kirpiye karavan park alanı olarak kullandığımız yere götüreceğiz. Sonra da 1-2 hafta sonra da yollara çıkacağız. Bundan sonraki deneyimleri tabii artık paylaşıyor olacağım. Bailey bilmediğimiz bir karavan. İngiliz karavanı. Önceki videomda da anlattığım gibi zaten alışılagelmiş özelliklerin dışında özellikler barındırıyor. İyi anlamda kötü anlamda tecrübe edeceğiz. Şimdi karavanı almaya Star One Karavan Parkı'na gidiyorum. Orada karavanı alacağız. Yeni köprü yolundan Kirpi'ye gideceğiz. Bakalım bundan sonra neler yaşayacağız. Şimdi bu videodan sonra muhtemelen direkt karavanı Kirpi'ye çektiğim kısma yönleneceğiz. O zaman görelim bakalım nasıl olmuş, neler yapmışız. Herkese merhaba. Kirpi'ye geldik. Kirpi'ye geldik ancak sizi biraz beklettim. Önceki görüntünün üzerine bir 3 ay kadar ekledim. Bu arada ne yaptım? Bu arada uzun bir deniz kampı yaptık. Deniz kampını nerede yaptık? Altın Kamp'ta yaptık. Altın Kamp'ta yaklaşık 2 ay kadar vakit geçirdik. Hem yağmuru gördük hem soğuğu gördük. Soğuk derken ısıtıcıyı açacak kadar bir soğuk. Yani hava 17'lere falan düştü. Ama benim için güzel deneyim oldu. Karavanın biraz soğuk havalarda ne yaptığını erkenden görmüş oldum. Kışın zaten göreceğiz tabii. Sonrasında çok sıcakları gördük. Karavanın içinde bazen 40 dereceleri gösterdi sıcaklık. Toz toprak, işte güneş direkt temas etti, rüzgarlar çıktı. Karavan için yoğun olarak kullandık. İçeride kaldık, dışarıda kaldık falan. Bunların hepsi deneyimlerim. Bazen sular kesildi, elektrikler kesildi. Yani karavanın birçok hava koşulunda ve kamp koşulunda, camping diyeyim aslında, işletmedeydik çünkü. Orada deneyimleme şansına sahip oldum ve aralıksız 2 ay karavanda yaşayarak bu deneyime sahip oldum. Bu bence kıymetli bir şey. Çünkü karavanı hafta sonu deneyimlemek her zaman size doğru yorum yapabilme imkanını tanımayabiliyor. Karavanda çok fazla vakit geçirmeyince bazı ufak negatif şeyler insan görmezden geliyor. Bizzat yaşadığım için bunu açıkça söyleyebiliyorum. Genel olarak karavanımızı çok sevdik. Bundan önce biliyorsunuz bir Alman markamız vardı. Fendt Bianco 390 modelini kullanıyorduk. Ondan buna hızlı bir geçiş yaptık. Şimdi bu geçişle ilgili deneyimlerimi, bu karavanla ilgili deneyimlerimi, bu karavanla ilgili artıları eksileri, bu arada bu videoyu hemen çekmememin sebebi de aslında budur.
Altın Kamp'tayken bu videoyu çok çekmek istedim. Ancak biraz daha deneyimleyeyim. Bütün yorumlarımı Kirpi'de şöyle tertemiz, güzel de bir ortamda yorumlarımızı şöyle rahat rahat yaparız dedim. Ve dediğim gibi 2,5 ay sonra bu videoyu sizlere ancak çekebiliyorum. Sizin bana bazı sorduğunuz sorular vardı. Onları da toparladım. Onların da tek tek üzerinden geçeceğim. Akıllarda hiçbir soru kalmaması adına. Sürekli bana soranlar oldu. Altın Kamp'ta yanıma gelenler oldu. Sağ olsun, hepsine buradan selamlar. Karavanla ilgili fikirler soranlar oldu. Ayaküstü anlatmaya çalıştım. Ancak burada gerçekten çok detaylı bir tanıtım videosu çekmiş olacağız. Umarım memnun kalırsınız. Benim de bir an önce böyle çekeyim de üstünden kalksın dediğim bir yük aslında bu video. Çünkü çok soran oluyor. Bizim de fırsat olmadı. Havalar çok sıcak falan filan derken o zaman çok vakit kaybetmeden karavanın dışından başlayalım. Sonra da içeriye gireriz. Beyli Phoenix 440'ın iç o güzel tatlı atmosferinde videonun devamını yaparız. Hadi bakalım. Beyli'nin Türkiye distribütörünün vermiş olduğu anahtarlık ve anahtarla başlayayım. Gene sustalı bir anahtar. Şöyle basıyoruz ve kapımızı açıyoruz. Evet. Karavanın içine birazdan gireceğimiz için şimdi içeriye girmiyorum. Ama kapıdan başlamak istedim. Şöyle sizlere başlayayım. Evet, bu kapı aslında camlı olmayan bir kapı. Genelde bu karavan dünyasında camlı kapılar daha estetik ve daha kullanışlı oluyor. Bu Beyli'nin Phoenix serisinde camlı kapı tercih edilmemiş. Bundan sonraki Beyli'nin üst segmentlerinde camlı kapı tercih ediliyor. Şöyle açtığımızda yapraklı bir kapı, çift kullanım. Bürsnerlerde de genelde bu kapı tarzı var. Ben oradan en azından biliyorum. Biz bu kapının ikiye açılma durumunu hiç kullanmadık. Kışın belki kullanırız. Çünkü yazın kapıyı ya tam kapıyoruz ya tam açıyoruz. Belki yazın, belki kışın kullanırız. Şimdi şu kapıyı şuradan. İnsanların alışamadığı bir başka yön de şurası. Bu kapı tutma kısmı İngiliz karavanların çoğunda bu şekilde. Yani bu buraya aslında oturuyor. Şuradaki kulağı siz çekene kadar bu kapı tekrar gelmiyor. Yani normalde şöyle elle asıldığımızda gelir ya bu. Burada şuna bastığımız zaman geliyor. Bu özelliği sevmeyenler var ama ben bu özellikten memnun kaldım. İçerideyken elim de uzanıyor oraya. Belki kadın kullanıcılarda problem olabilir. Ama ben bir sorun yaşamadım. Sadece şeyden korkuyorum. Uzun dönemde acaba bu buradan kırılır mı? Çünkü oraya silikonla yapıştırılmış. Bilmiyorum. Şimdilik bir sorun yaşamadık. Evet, şöyle devam edelim. Karavanımızda çelik jant var. Hemen ebatlarını da söyleyeyim. 185 taban, 14 jant. Kilitli bijon var. Bu bijonların kilidi karavanla beraber aldığımız malzemelerin içinde var zaten. Burada bir Truma M Smart Mover'ımız var. Yarı otomatik mover'dır. Bunu tabi standart olarak gelmiyor. Bunu biz alıyoruz ekstra. Dolap menfezlerini burada görüyoruz. Dometik'in bir dolabı var içeride. Buradan veriş yapıyor. Buradan da soğuk havayı alış yapıyor. Buradan veriş dediğim sıcak hava verişi. Bunu şöyle açtığımızda burada bir fan göreceksiniz. Bu tarz 3 sistem dolap kullananların klasik başvurduğu yöntemdir. Fan takıyoruz. Normalde yüksek sıcaklıklarda 36 derece üzeri sıcaklıklarda bu buzdolapları buradaki sıcak havayı tahliye edemediği için ekstra bir takviye ile buraya pervane koyuyoruz. O pervane nasıl çalıştığını hemen göstereyim size. Bu Dometik'in bu modelinde burada güç çıkışı 12 volt çıkışı burada vardı. Dometik'in zaten pervane kiti de var. İsterseniz onu da alabiliyorsunuz. Ben buraya bir şurada görünüyordur. Brunner'in anahtarını koyduk. Oradan orayı açtım ve fanımız çalıştı. Bu sıcaklıklarda gerek yok buna. Şu anda hava 27 derece falan. Dolap da zaten çalışmıyor. O da ayrı konu. Ama sıcak yerlerde ihtiyaç oluyor. Bunu kapatıyorum. Bu arada bunu birçok insan kendi de yapabiliyor. Ben de tavsiye ederim. Bu yapılabilir bir şey. Evet. Burada power girişini görüyoruz. Weil marka zaten bu karavanın bu tarz ekipmanları. Karavanla beraber standart gelen bir power kablosu. Şu an yanlış söylemiyorum ama
20 metre galiba bu. 25 metreymiş. Burada yazıyor zaten. 25 metrelik bir kablo. Dolayısıyla ekstra bir güç kablosu almanıza gerek yok. İngiliz karavanların güzel özelliklerinden biridir bu. Bu yanda bir yatak altında kapağımız var. Burayı açtığımızda şu an içerisi dolu. Ancak yatağın altında böyle bir gözümüz var. Burada arkada görüyorsunuz bir sigorta panelimiz var. Sigorta paneliyle beraber zaten aküyü şarj etme sistemi de var. Karavanla beraber gelen standart özelliklerden biri. Zaten bunları detaylı açıklayacağım sizlere. Karavanın dış gövdesi Alutek denilen fiber bazlı, fiber temelli bir yapı. Fiber biliyorsunuz çok tercih ediliyor bu karavanlarda. Çünkü fiberde kaza yaptığınız durumda onarım imkanınız daha yüksek. Ama alüminyum olduğu zaman tamirat çok zor ve problemli. Bununla beraber karavanın ayaklarına geleyim. Destek ayakları. Karavanın destek ayaklarında normalde şu pabuçlar yok. Bunu siz ekstra alıyorsunuz. Ben ne aldım? Ben Euro-Trail'ın ayaklarını aldım. Hatta ilk başta Fiamma'nınkini aldım. Önlerde Fiamma var. Gösteririm onu. Fakat sonradan bunlara geçtim. Bunlar daha bana sağlıklı geldi. Karavanın arkasında böyle bir yapı var. Bence şık bir tasarım. Eski karavanın daha yakışıklıydı. Fendt hep söylerim. Fendt çok yakışıklıydı. Fakat bu da idare ediyor şimdilik. En azından mutsuz değilim. Burada evet. Burada böyle bir kasetimiz var. Sifon suyu ayrı. Buradan da sifon suyumuzu koyuyoruz. Bu sifon suyu 5 litre kadar filan bir su alıyor. Bunun olması da büyük bir avantaj. Birçok bu tarz kaset tuvalete, yani tuvalet banyo ayrı modellerde sifon ayrı bulunmuyor. Ancak bunda mevcut. Bu yanında da böyle dümdüz bir alan var. Bu arada aklıma gelmişken bu Adria'larda da var galiba. Adria'nın birçok modelinde de var. Beyli'de de bu imkan var. Nedir bu? Sinevizyon, buraya projektör yansıtıp film izleyebiliyorsunuz. Yani ben kullanmıyorum ama yapanlar var. O da tatlı bir bonus özellik. Bu yan tarafta gene böyle bir boşluk var. Bu alan yatak odasının yan tarafı olduğu için burası kapalı. Gardırop kısmı falan var. Şu gördüğünüz ufak cam mutfak. Ön tarafta oturma odasının yan camı. Bu gene sağ tarafa baktığımızda burada da gene çelik çantamızdan az bahsetmiştik. Turuma Mover M Smart. Bu arada ben bu Mover'dan çok memnunum. Fendt'te de bu Mover'ı kullanmıştık. Alco Ranger genelde bununla kıyaslanan, Turuma ile kıyaslanan bir Mover'dır. Fakat Alco Ranger'ın kullanımında şuradaki dişliyi lastiğe yanaştırmak için yaklaşık şu anahtardan bahsediyorum. Bayağı bir tur çeviriyorsunuz. Fakat bunda tek hamlede çıt diye çevirdiğinizde yaklaşık 180 derece kolu manuel olarak çevirdiğinizde mover tekerleğe yapışıyor. O yüzden ben bu mover'ı tercih ettim. Fiyat olarak aynıydı zaten ikisi. O yüzden öneririm bu mover'ı. Soranlar oluyor. Beyli'nin önemli özelliklerinden biri, daha doğrusu İngiliz'in önemli özelliklerinden biri. Bu karavanda tüp yani aksın üzerinde denge merkezini ayarlamak için yapılmış. Tüplerimiz burada. 2 tane tüp alıyor. Bir de gene standart gelen Turuma mono kontrolümüz var burada. Turuma mono kontrol nedir? Karavan hareket halindeyken tüpünüzü kapamanıza gerek yok. Ani bir durum olduğunda içinde bir civa sistemi var. Hareketi algılıyor ve karavana giren tüpü kapatıyor. Güvenlik sistemi. Bunu direkt size veriyor Beyli standart olarak. Ekstra bir ücret ödemenize gerek yok. Burada da bazı uyarılar var. Evet, onları da göstereyim. Tüpün yanda olması karavanın kafasında, yani karavanın ön tarafında ağırlık olmaması sebebi oluyor. Zaten önde bir dolabı da gözü şeyde yok. Tüplüğü de yok, görüyorsunuz. Ve bu ön kısım daha kısa diğer karavanlara göre. Burası gerçekten diğer karavanlara göre daha kısa. Mesela benim önceki karavanımda yaşadığım bir problemi anlatmak istiyorum. Aynı yük ve aynı dizilimle Fendt'i aracımın arkasına taktığımda aracımda çökme olmuştu. Fakat hatta fotoğraflarını da koyayım bu şeyin, bu anlatım üzerine.
Ancak aynı ağırlığı, hatta daha da belki 2 aylık kamptan dönerken çok ciddi ağırlıkla geldik. Arabaya ciddi ağırlık yüklemiştik. Bailey'i taktığımda arabada hiç çökme olmadı. Hatta ben bu çökme ile ilgili Fendt zamanında arabanın arka süspansiyonunu falan komple elden geçirmiştim. Ekstra yaprak ekletmiştim. Belki hatırlayanlarınız olur. Aracın dengesiyle falan bayağı oynadım. Karavan ağır geliyor falan diye mi düşündüm? Ne yaptık? Orada bayağı bir ekleme yaptık. Kolay gelsin. Gölge. Gölgemizde kedimiz. Kirpi kampımızın kedisi. Neyse, konumuza dönelim. Burada Turuma kombimizin bacası var. Burada da City Water bağlantımız. Gene Whale sisteminin. Bu da ekstra aslında alınıyor. Bu normalde, bu konuya da ayrıca geleceğim. İngiliz karavanlarda su deposu dışarıda durumundan bahsedeceğim. Ben şu anda burada City Water kullanıyorum. Bizim burada parselimizde su imkanımız olduğu için direkt karavana şöyle suyumuzu bağladık. Evimizdeki gibi suyumuzu direkt kullanabiliyoruz. Bu İngiliz karavanlarda çoğunuz biliyordur belki izleyenler. Direkt şebeke suyunun basıncıyla hareket ettiği için sistem, bu da çok rahat oluyor. Normal diğer Avrupa karavanlarda hidroforun gücüyle içeri su gelir. Burada direkt dışarıdaki şebeke suyunun basıncıyla evinizdeki gibi suyu kullanma imkanınız oluyor. Evet, geldik karavanın en sevdiğim yerine. Şöyle çekeyim. Burada bir sky window camımız var ortada. Sonra onun yanında yine küçük 2 tane cam var. Ben buraları çok seviyorum. Niye? 3 tane ayrıca açabildiğiniz cam imkanına sahipsiniz. Yani ön camı açtığınız zaman komple açılma zorunluluğu yok. İsterseniz bunu açın, ister bunu açın, ister bunu açın. Çok memnun kaldık biz bunu kampta kullanırken. Gerçekten çok keyifliydi. Burada karavanın gene ön tarafı, koltuk altındaki kısım. Burası kısmen daha küçük arkaya göre. Arkada çünkü yatağımızın ölçüsü 1.90'a 1.30. Onun altı komple depolama alanı oluyor. Burada tabii daha küçük bir alan var. Burayı da böyle kullanabiliyoruz. Yine bu Bale'in sevdiğim özelliklerinden biri. Bu kapı girişinde karavanın modelini, toplam yüklenebilir ağırlığını, mevcut ağırlığını ve işte lastik basıncı kaç olmalı onu gibi böyle detayları anlatıyor size. Mesela biz kampa giderken lastikler bana inik geldi. Hemen bu etikete baktım. Kaç basacağız lastik diye. Birçok karavanda var gerçi de, bu başka yerlerde. Buradan hemen baktım 60 basınç yapacağız. Hemen oradan şişirdik. O da güzeldi. Gelelim tente kısmına. Tente olarak ben burada Thule tercih ettim. Thule Omnister kaset tente modelini tercih ettim. Normalde Star One'da Fiamma vardı. Ben Fiamma istemedim. Thule olsun istedim. Fiamma da olabilir, neden olmasın. Buna ekstra taktırdık. 4.25 ebadında. 4.25'e 2.5 zaten. Orada problem yok. Oradan memnunuz. Tepede bir anten görüyorsunuz. Bu İngiliz karavanlarda gene aslında standart gelen bir şey. Bununla hem televizyon yayını alabiliyorsunuz hem de radyo. İçeride zaten standart bir radyomuz var. Radyo, MP3 çalar diyeyim. Bluetooth'lu. Evet. Dış tarafta böyle bir tasarımımız ve dokunuşlarımız var. Burada yine işçilik olarak bana sordukları sorular var. Bazı arkadaşların, oralara geleyim. Mesela hep herkes bana burayı gösteriyor. Ya diyor, burası biraz basit olmamış mı? Elle yapılmış gibi. Evet, öyle bir durum var. Karavanda bu tarz zaten böyle şeyler var. Böyle detaylar var hoşumuza gitmeyen. Ama ben herkese şunu söylüyorum. Yani bir negatifliğe bakarken bütüne bakmak lazım. Yani her üründe negatif, canınızı sıkan özellikler vardır. Bunun yanında size verdiği artılar nedir? O artıların yanında bu negatiflikler ne kadar küçük kalıyor, ne kadar büyük kalıyor, buna bakmak lazım diye hep ekliyorum. Evet, bence de bunlar olmaması gereken özellik şeyler, aksaklıklar. Bakın mesela bir el hareketiyle burayı elime alabiliyorum. Normalde alamamalıyım gibi şeyler. Önemli mi? Bence hiç değil. Ben neye bakarım? Karavan su alıyor mu? Karavan içeriye terleme yapıyor mu? Yoldaki stabilitesi nasıl?
bu tarz şeylere bakarım. Mesela şuradan kablo sarkmış. Niye sarkmış? Şuradaki şeyden çıkmış. Burada bir cırt gibi bir şey var. Orada bir bağlantı noktası var. Oradan mesela çıkmış. Oraya bağlamak lazım. Mesela birazdan yapacağım. Yani çok önemli mi? Değil. Ama sarkmasa olur muydu? Tabii ki sarkmasa olurdu. Niye sarksın? Gibi detaylar. Evet, karavanın gene yan tarafında böyle avnik, fitilli tentelerin geçmesi için kısımlar var. Birçok karavanda olduğu gibi. Alt tarafta da komple var. Buraya böyle alt kısmı kapamak için bir sistem yapabilirsiniz. Jantın da üstünden, şuradan çamurluktan da geçiyor bu fitil yere. Evet, genel olarak böyle aklıma gelen şeyler oldukça karavan içindeyken de gene söylerim. Evet, genel olarak böyle. Karavanın dış tarafında aklıma gelen şöyle artılar, eksiler kısaca üzerinden geçtim. Sizlere anlatmaya çalıştım. Şimdi birazdan karavanın içine gireceğiz zaten. Karavanın içinde detaylı anlatmaya çalışacağım her şeyi. Umarım atladığım şeyler olmaz. Şöyle bir yandan da bakıyorum, acaba eksik bir şey var mı? Derler ya, alıcı gözle bakıyorum diye. Dezavantajlardan bahsettim. Ufak işçilik özensizlikleri var karavanda. Şöyle ön tarafa geçeyim. Ön tarafta camlardan bahsettim zaten. Size biraz tepeyi göstereyim o zaman. Şöyle kırmadan çıkarsak. Evet. Evet, tepede bir tane büyük hekimiz var. Bir de arkada yatak odası üstüne gelen küçük bir hekimiz var. Ön taraftaki heki gayet güzel ve tatlı. Şimdi içeriden zaten oraya da bakacağız. Evet, o zaman hadi içeri geçelim. Evet, karavanın içinden tekrar merhaba. Şimdi sizi biraz karavanın içine alırken biraz da buradaki yaşama dahil etmek istedim. O yüzden affınıza sığınarak yemeğimle beraber şöyle sizle sohbet etmek istiyorum. Siz bir yandan etrafı inceleyebilirsiniz. İçerisi alışık olduğumuz karavanların çok dışında, çok ferah bir bize alan sunuyor. Gördüğünüz gibi zaten şu Sky Window benim en çok hoşuma giden özelliklerden biri ve buradaki masanın bulunmuyor olması, masanın portatif olarak bulunuyor olması inanılmaz muazzam bir özellik bence. Zaten biz bu özelliğe biraz vurulmuştuk. O özelliği bizi tavlamıştı. Burada böyle hemen size düzeni kısaca bozayım. İngilizlerin coffee table dediği şu basit portatif masa ile direkt yemek ve kahve ortamınızı kurabiliyorsunuz. Burada böyle çok tatlı bir ortam var. Burada kalabalık, aile kalabalık moddaysanız eğer portatif masayla, değilseniz benim gibi şu andaki gibi böyle biraz daha rahat, biraz daha ne diyeyim, tekil mi diyeyim veya çocuksuz mu diyeyim, o moddaysanız, şu anda en azından ben öyleyim. Burada bu şekilde pratik bir kullanıma sahip oluyorsunuz. Başka burayla ilgili ne anlatabilirim? Burada bir zaten teybimiz var. MP3 çalar aynı zamanda. Çok kullandık mı? Çok kullanmadı. Yani yokken yokluğunu fark etmiyorsunuz. Zaten diyorsunuz Bluetooth hoparlörlerimiz var. Ama varken de gerçekten açıyorsunuz. Biz sabahları, hani sabahları böyle pazar günleri evde uyandığınızda kahvaltı yapmadan önce müzik açarsınız ya veya televizyon açarsınız. Bu da aynı öyle bir şey. Gerçekten keyifli oluyor. Olmasa da olur ama. Ama şu ferahlık gerçekten bizi bizden alıyor. Bu İngiliz karavan olayı zaten aslında dünyada da hani bayağıdır 100 yıllık kadar bir geçmişe sahip olan bir konu. Çok tecrübeliler. Bu konuda gerçekten çok da saygı duyuyorlar. Ben mesela Altın Kamp'ta bazı yabancılarla tanışıyorum. Onlar bile bahsediyor, yani İngiliz bambaşkadır diyor. Ama ben tabii ki asla şu daha iyidir, bu daha iyidir demiyorum. Hepsinin kendine ait, kendine has özellikleri var. Haksızlık da yapmamak lazım. Mesela biz bu karavanla beraber sahip olduğumuz artıların yanında bazı dezavantajları da görüyoruz. Onun da farkındayız. Onlardan da bahsedelim. Ama dışarıda da bahsettiğim gibi o dezavantajlar bizi çok üzmüyor.
Ama benim için bu alan inanılmaz önemli. Bu pandemiyle beraber dışarıda karavanda çalıştığımız için birçoklarınız gibi bu alanın çok ferah olması lazımdı. Çok iyi tanıdığım bazı arkadaşlarım bu sabit masa düzeni olan karavanlarını satıp mesela İngiliz'e geçtiler. Niye? Dedi ki arkadaşım mesela, eşimle dedi, onlar 2 kişi. Buradan izliyorlarsa onlara da selamlar ki muhakkak izleyeceklerdir. Mesela öyle dedi, eşimle dedi. Biz çok kışın çok daraldık dedi mesela Alman karavanda. Çünkü dedi karşılıklı oturduğumuz zaman bizi çok bastı karavan dedi. Ama dedi bu Beyliğe geçtikten sonra işte bu camın ferahlığı, buradaki oturma grubunun masasız olması aynı ev gibi çok bizi rahatlattı dedi. Yani biz de o özelliklerden gerçekten çok mutluyuz. O yüzden ben şimdilik bu karavanla bayağı mutlu olacağım gibi. Eşim de aynı şekilde. Çocuğumuz var mesela, o da çok rahat şekilde burada oynuyor. Masa zaten hiç bizde kurulu değil. Masa hep duvarda. Onu da göstereceğim. Yaşamak gerekiyor ama tabii can sıkıcı yani. Bu karavan içi gerçekten öyle. Mesela ben hep söylerim. Bu konuda bazen hatta kızdığım da oluyor arkadaşlarıma. İnsanlar sizi kendi zevklerine göre yönlendirmeye çalışıyor. Mesela diyor ki işte X karavan en iyisi. Ya arkadaşım, X karavan en iyisi de o sana göre en iyi. Yani senin parametreleri, senin dinamiklerin, senin ihtiyaçların sana göre. Onlar çok farklı. Senin çocuğun vardır. 2 çocuğun varsa mesela bence ranzalı karavan olması lazım. Veya atıyorum belki senin burada hiç masaya ihtiyacın yok. Veya sen diyorsun ki bana hep burada masa lazım. Senin ihtiyacına göre öldür belki. Sen hep masalı karavanda oturmak istiyorsundur sabit. Benim tam aksine mesela. O zaman bu sana uygun olmayabilir. Çünkü mesela bunun portatif masası bence sürekli masa olarak kullanmaya çok uygun değil. Yani hep dediğim gibi bir şeylerden feragat ediyorsunuz. O yüzden ihtiyaçları çok iyi belirlemek lazım. En çok şu anda biraz karavan kültürü de yeni olduğu için bizim ülkemizde herkes daha tam deneyimlemeden birçok konuyu fikir sahibi oluyor. Birçok modelle, marka ile ilgili. O yüzden ben mesela çok açık söyleyeyim. Kesinlikle Fendt'miş, Bailey'miş, Adria'ymış, bunların hepsi zaten çok kaliteli karavanlar. Hobi olsun öyle. Hadi Bailey hariç İngiliz karavan ama Alman grup için gerçekten hepsi çok bence üst segment karavanlar. Hadi, biraz daha segment düşürdüğümüzde Weinsberg var, Bürsner var. Onların da bu arada çok güzel modelleri var ama tabii ki biraz daha premium modeller. Hani Fendt, Hobby bunlar daha başka. Knaus sonra. Knaus'un da atıyorum mesela adam hiç Knaus'u bilmiyor. Diyor ki işte Knaus çok iyi bir karavan değil. Ya sen Knaus'un en alt segmentini biliyorsun. Knaus'un çok güzel üst modelleri var. Birçok iyi dediğimiz karavanı gerçekten arkasında koşturacak karavanları var. Yani sadece Türkiye'de önümüze koyulanlar değil, biraz daha olaya detaylı bakmak lazım. Bir de çok enteresan. Bu böyle yemek yerken sohbet gibi oldu. Şu anda herkes karavanımı değiştireyim. İşte araba gibi. Yani baktığınızda araba değiştirmekten de daha kolay. Araba alırken işte eksper yaptırıyorsunuz. Yok motoru nasıl, yürüyeni nasıl, kazası var mı, boyası var mı? Karavanda öyle bir dert de yok. Zaten çoğu insan kullanmıyor. Alıyor. Burada ben size bir sürü karavan gösteririm Kirpi'de. Arkadaş almış bir türlü gelememiş veya eşi sevmemiş. Ya da geliyorlar işte hafta sonları karavan sabit bir türlü gidemiyorlar farklı sebeplerden dolayı. Öyle olunca piyasada temiz karavan kaynıyor. Sıfır alacağım ama diyor ikinci el karavan alırım. O yüzden insanlar sık sık karavan değiştiriyor. İhtiyaçlar da tam belirlenmiş değil. Dediğim gibi çünkü gerçekten deneyerek öğrenilmesi, deneyerek fark ediyor insanlar bu karavanla ilgili ihtiyacı. Araba gibi veya bir cep telefonu gibi değil. Belki yazlık ev gibi de değil. Orada çünkü başta siz öngörüyorsunuz ama karavan işinde gerçekten çok değişken. Kullandıkça diyorsunuz bu özellik benim işime yaramıyormuş mesela. Ya şöyle söyleyeyim, biz mesela eski karavanı aldığımızda Fendt'i Caretta'dan geçmiştik. Takip edenler bilir. Bizim oradaki önceliğimiz şuydu. Biz zaten Caretta gibi kompakt bir karavana sahibiz. Bizim çekme karavanımız da yani Avrupa karavanımız da olabildiğince küçük olsun. Biz hiç büyüklük peşinde değildik. Çünkü biz oradan oraya Caretta ile alışığız ya tık tık gezmeye. Çekme karavanımız da Avrupa karavanımız da bir kompak olmalı diyerek biz neredeyse büyük bir karavan parası verip premium bir kompakt karavan aldık. İşte Fendt 390. Çok güzel karavandır bu arada. İnanılmaz. Yani 2 kişilik aileler için yani tek kelimeyle mükemmel bir karavan. Turuma kombisi olsun, işte malzeme kalitesi olsun. İnanılmaz güzel bir karavan. Zaten satın alan arkadaşımla da hala görüşüyorum. Çok mutlu. Bekar bir arkadaş. Tek başına gezmeyi de seviyor. Takıyor arabasının arkasına.
Çok pratik. Mesela ben bununla o kadar pratik gezemem. Büyük bir karavan çünkü. Yani ne kadar rahat desem de yalan söylemiş olurum. Yani görüyoruz. Ben feribottan inip çıkarken bile arkası sürtecek, hep korkuyorum. Biz Fenty alırken kompak olsun diye küçük karavan aldık. Büyüğe hiç girmedik. Yani bana o dönem ondan çok daha pahalı bir karavanı o paraya verseydi satan yer, kabul etmezdim. Ama aldıktan sonra gördük ki bize o karavan yetmiyormuş. Bizim çocuğumuz var. Bize içeride alan lazım. Sonra en önemlisi tuvalet banyonun ayrı olması. Muazzam bir özellik. Yani bizim için öyle. Ama ben bunu kesinlikle size şey diyemem. Bir karavan alıyorsanız tuvalet banyo ayrı alın diyemem. Bizim kullanımımıza göre buymuş yani ihtiyaç. Ama mesela bazı arkadaşlarım var. Adam tuvaleti banyoyu sadece ihtiyaç için kullanıyor öylesine. Hatta banyoyu kullanmıyor bile. İşletmenin banyosunu kullanıyor. O zaman da gerek yok. O zaman niye karavanın büyük bir alanını banyo ile öldürsün ki o adam? O alanı yaşam alanı olarak kullanır. Yani böyle durumlar var. O yüzden gerçekten ihtiyaçlarınızı ve fiyat performansını çok iyi belirleyin karavan alırken. Yoksa böyle benim gibi karavanı değiştirmek zorunda kalırsınız. O da tatsız bir durum tabii. Yok işte tekrar her şeyi baştan alıyorsun, mover alıyorsun, tenteyi taktırıyorsun, işte karavanı aldım, sattım, bilmem ne, insanlarla uğraş filan. Ama ben seviyorum değiştirmeyi. Deneyimlemeyi seviyorum, hoşuma gidiyor. Belki bu karavandan sonra da, yani şu anda bir niyetim yok ama belki yarın öbür gün aklıma bir şey gelir. Başka bir heyecan yaşamak isterim. Başka bir modele geçerim. Hiç belli olmaz ama yani normal standart bir insana göre çok tercih edilecek bir şey değil. Hani ben bu işten keyif alıyorum ama herkes almak durumunda değil tabi. Şimdi zaten birazdan detaylı incelerken tekrar bir artılar eksiler yaparız. Bana sizlerden gelen sorular da var. Mesela Instagram'da bir story paylaşmıştım. Sorularla ilgili bir story. Sizden soruları alıp sonrasında video çekerken hepsini açıklayacağım diye. Böyle çıktılar aldım onu. Onlarla ilgili. Bazılarına. Kaç tane soru var burada? 2, 4, 20 tane falan soru var burada. Ve bence mantıklı sorular. Mesela burada şey var. Karavanın kapısının ters olması kullanımda bir sıkıntı yaratıyor mu? Bu soru bana çok geliyor. Kampta da mesela sürekli sorular. Bunu detaylı anlatacağım. How much money var. İngilizce olarak da sormuşsunuz mesela. Türkçe olarak da var. Güzel. Geleceğim ya. Güzel sorular var. Bunları da açıklayınca bayağı bir bu karavanla ilgili merak ettiklerinize ışık tutmuş olacağım. O zaman ben biraz rahatça yemeği yiyeyim. Hızlıca yiyeyim. Sonrasında tekrar detaylı tanıtımla devam edelim. Hadi görüşmek üzere. Evet, o zaman hadi içeri geçelim. Şimdi içeri girdiğinizde sizi ilk ne karşılıyor? İlk benim dağınıklığım karşılıyor ama ona bakmayınız şu anda. Şu anda şuradaki paneli size göstereceğim. Evet. Burada böyle bir panelimiz var. Bu panelden karavanın 12 volt ceyranını açıp kapayabiliyorsunuz. Eğer dışarıda bir su deponuz varsa, yani su deposu bu karavanın 45 litrelik dış bağlantılı su deposunu kullanıyorsanız hidrofor özelliği için bunu kullanıyorsunuz. Burada akü voltajını gösteren bir düğme var. 12.5'miş şu anda mesela akü. Karavan elektriğe bağlı değil. Şu anda güneş paneliyle çalışıyor. Burada dış ışık özelliği ve karavanın ışıklarını açacağınız bir ana şartelliği. Karavana ceyran gelmesi için 12 volt şarteli ayrı, bir de karavan ışıklarını açan şartel ayrı. O zaman bir ışıklarımızı açalım. Şu anda bütün pencereler kapalı. İçeriği ferah ferah. İçerinin ışıklarıyla bir görün istedim. Şöyle bir genel görünümü paylaşayım. Mutfak tarafımız. Burada döndüğümde çift kişilik yatağımız sabit. Yatak üstü dolaplar bol bol. Şurada gardırop, arkada tuvalet, banyo. Mutfak tarafında da dometik yarım boy buzdolabı. Tam otomatik 3 sistem. Üstüne mikrodalga. Üstte yine bir dolap. Girişte sağda kontrol paneli. Girişte solda karbon monoksit alarmı ve duman dedektörü. Şunu merak ederseniz benim kendi eklediğim derece. Burada tabi oturma kısmı.
Buradan başlayayım isterseniz. Bu oturma grubu hep bahsettiğim gibi karavanın en sevdiğim yerlerinden biri. Bu Bailey Phoenix 440 modelinde buralar biraz daha kısa tutulmuş. Bu daha kısa bir karavan çünkü 440'larda. 640 veya 650 gibi modellerde buralar daha uzun. Bunların uzunluğu 1,5 metre. Bu da aynı şekilde. Dolayısıyla burada tek kişi bu şekilde yatamıyor. Burada yatmak için arada rollbed dediğimiz, İngilizce terimler için bana kızmayın lütfen. Genel jargon bu şekilde. Çekme sistem baza diyeyim. Ağız alışkanlığı İngilizce'yi hep kullanıyoruz. Bunu açtığımız zaman kolayca çift kişilik yatağa dönüşüyor. Nasıl dönüşüyor? Buradaki minderleri koyarak şu minderi koyuyoruz. Tek elle videoyu çekiyorum. O yüzden biraz böyle yavaş oluyor olabilir. Evet. Bu yaklaşık değil, tam ölçüyü söyleyeyim size. Şöylemesine yatılıyor burada. 1.88'e 1.10 genişliğinde bir yatak oluyor. 2 kişi rahat yatabiliyor burada. Genelde çocuklar için bu kısım düşünülüyor. Diğer yatağın ebat ne derseniz de bunun da genişliği 1.32. Şuradan şuraya en geniş kısmından hep hesaplanır. Uzun tarafta 1.90. Bu yatak bence, buraya birazdan geleceğim ama bu yatağın boyu bence daha uzun olmalıydı. Ben çok uzun boylu olmadığım için problem yaşamıyorum. Ama ne oluyor? Mesela dikkat etmediğimde yatarken biraz rahat yatarsam ayağım şu kısma değiyor. Benim boyum bu arada 1.78 civarı. Ama düzgün usturuplu yatarsam başımı daha baş kısma dayayıp o zaman problem yaşamıyorum. Ama mesela Fenton 2.10'du. Çok geniş bir ebat bu arada 2.10. Onda problem yaşamıyordum. İster istemez böyle kıyaslamalar yapıyor insan tabii. Onu söyleyeyim. Buraya geldiğimizde bu yatak da rahat bir yatak. Ben bu arada normalde burada çocuğu yatırız diye düşünüyorduk ama ben bazen burada yatıyorum. Keyifli bir yatak burası da. Zaten şu kısmını falan da açtığım zaman gayet ferah ferah gece yıldızlar izleyerek uyuyabiliyorsunuz burada. Bu kısım böyle çok pratik bir yatak durumu var burada. Dediğim gibi karavanda masa olmadığı için masayla uğraşmıyorsunuz. Direkt bu roll bed'i açıp yatak haline getiriyorsunuz. Burada yalnız ekleyeceğim bir şey var. Bu roll bed sistemi, yani bu sürgü bazada mesela şu anda iteliyorum. Yerine düşmesi lazım. Mesela şu anda kilitlendi. Ama biraz böyle bırakıp tekrar ittiğim zaman eski haline geliyor. Yani onu ilk kullanırken bu niye takıldı, girmedi gibi kaygılara kapılmayın. Şöyle hafif tekrar çekip iteleyince çözülebiliyor. Ya en kötü şu çekmeceyi söküyorsunuz buradan. Burada bunun bir ayrı yurt dışında İngiltere'de videosu var bu çekmecenin nasıl çekildiği ile ilgili. Eklerim aşağıya açıklamalara. Söktüğünüz zaman direkt arka kısma ulaşıyorsunuz. Orada elinizle de takılma olursa onu çözüyorsunuz. Evet, burada az evvel yemek yerken de bahsettiğim gibi kahve masası dedikleri İngilizlerin böyle pratik bir sürgülü sehpası var. Burada altta 3 tane çekmece gözü var. Bir tanesi böyle. Şunu da göstereyim size. Böyle bir de aşağıda yana açılan kapağı var. Bunlar Turuma kombi ısıtıcının meyfezleri. Burada ben perdeyi göstereyim size. 2 parça bir perde. Üst kısım biraz sert. Üst kısım sadece buraya kadar iniyor. Bunu da komple aşağı atıyorsunuz. Evet. Bu da şu anda açılmış oldu. Burası da böyle. Bu İngilizlerde bu perde zaten klasik. Yani bence koyulması da olur ama hep koyuyorlar. Akşam oldu, hava biraz karardığı için buraları çok net gösteremiyorum size. Ama şöyle sineklikleri falan göstereyim.
Mesela bunlar sinekliklerimiz. Burada işte biraz basit mandal sistemini görüyoruz. Bunlar benim çok hoşuma gitmiyor. Biraz galiba malzeme burada basit kullanılmış bu modellerde. Bir zarar var mı bana? Yok. Bazen böyle kapanırken falan camı çekip kapamak lazım. Kolay almıyor mandal. Bir problem yok. Benim en problem yaşadığım konu burada sineklikler. Sinekliklerine bir türlü alışamadım bu karavanın. Sineklikler mesela bıraktığınız zaman şuraya mesela tam oturtamazsanız elinizden çok hızlı bir şekilde kaçıyor ve yukarı vuruyor. Yukarı vurduğunda da sinekliğin yanındaki parçaları kırıyorsunuz. Sinekliğin yanındaki parçalar dediğim nedir? Hemen size göstereyim. Şunlar sinekliğin yan şuraya oturan parçaları. Şuraya takılan parçaları. Bu yukarı çok hızlı vurduğu zaman şu ucundaki kulağı burası kırıyor. Benim mesela iki sinekliğimin de kırıldı. Şimdi o parçaları bekliyoruz. Biraz dikkat etmek lazım. Şunu kapatırken şu ucu iyice bastırmak lazım içeriye doğru. Biraz hassas bu sineklikler. Burada öyle bir yorum olacak. Karavanda böyle güzel aplik ışıklar var. Buradaki aplik ışığın ucunda USB çıkışı var. Aynı şekilde arkada da var aynısı. Burada hemen bir koltuğun üstünde kafa üstü dolabı var. Başüstü dolabı diyeyim. Burada bahsettiğim müzik sistemi var. Müzik sistemi İngiliz marka tabi doğal olarak JVC, Bluetooth bir çalar. Bu da böyle güzel yani dediğim gibi karavanda varsa kullanıyorsunuz. Bunun da USB çıkışı var. O da güzel. Burada yine bir Vision Plus diye bir anteni var. Bu arkadaşın. Bununla ilgili daha televizyon falan bağlamadığım için çok bir şeyim yok. Deneyimim yok. Az evvel videonun öncesinde dışarıdaki anteni göstermiştim. O antenin ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Şunu gevşettiğiniz zaman mesela içeri giriyor, dışarı çıkıyor. İşte şurada antenin yönünü anlıyorsunuz. Bu kırmızı size baktığı zaman tam düzgün oluyor. Öyle bir şeyler var, detaylar. Şu an hatırlamıyorum, yanlış bilgi vermeyeyim. Şurada evet bir anahtar var. Ona da basalım. Şu ışıklar da yansın. Evet, bayağı aydınlık oldu içerisi. Burada gene JVC'nin hoparlörleri var. Buralar bu modelde açık. Üst modellerde buraya da kapak koymuşlar. Buralara da. Ama buraların açık olması da güzel. Saklama gözü, saklama, depolama gözü. Starvan karavandaki yani bu karavanı satan firmanın yetkililerinden Tarık Bey bu koltukları bayağı bir anlattı. Hatta her videosunda bunun yanmaz özelliğinden, yaylı olmasından, dolayısıyla uzun yıllar eskimeden, yıpranmadan sizinle beraber varlığını sürdürmesinden bahsetti. Hakikaten öyle. Yaylıdır bunlar. Normalde karavanlarda yaylı minder göremezsiniz. Yani biraz bu arada kısa boyluların böyle benim boyum kısa olmamasına rağmen ayaklarım tam yere basmayabiliyor. Biraz böyle sallayabiliyorum. Hani rahatsız mı? Değil bence rahatsız ama ne bileyim kısa boylu biri rahat edemeyebilir. Ona bakmak lazım. Buranın altında kombimiz var. Turuma kombinin sistemi burada. Burayı şu anda açmıyorum. Buraya dışarıdan ulaşım yok. Diğer taraftan yani üzerinde oturduğum taraftan dışarıya ulaşım var. Şöyle hemen burayı da göstereyim. Burası da bu kadar açılıyor. Şu yan tarafı da kullanabiliyorsunuz. Bence yeterli bir alan bu arada. Şuradan bahsedeyim. Burada gene İngiliz prizler, İngiliz tip priz var. Bunların siz buna bir adaptör takmadan direkt kullanabiliyorsunuz bu arada. Üst kısmı kitlemiş Starvan karavan. Oraya bir pin atmış. Dolayısıyla fişi taktığınız zaman sadece şu ikisine kullanılabiliyor. Çocuklar için ama dikkat etmek lazım. Çünkü yukarıya pin koyulduğu zaman buralar açılıyor. Emniyet açılmış oluyor. Emniyet kapalı pardon. Dolayısıyla çocuklar böyle buralara bir şey sokabilir.
O yüzden dikkat edin. Bizde de kız var, oradan biliyorum. Buraları hep böyle izliyorum. Ya da üçlü adaptör alacaksınız. Şuradaki pini çıkartıp pimi ama İngiltere'deki gibi kullanacaksınız. Gene burada da böyle bir camımız var. Şu anda görünmüyor dışarısı tabi. Evet, mutfak kısmı en keyifli yerlerden biri. Mutfak kısmına gelelim. Mutfak kısmında böyle güzel ince detaylar var. Mesela şundan başlamak istiyorum. Bu böyle çok basit bir plastik ama o kadar çok işe yarıyor ki. Nedir? Mesela bulaşığı yıkadıktan sonra, bunun burada kulakları var. Buraya direkt oturuyor. Bulaşığı yıkadıktan sonra bulaşıklarınızı buraya koyabiliyorsunuz. Bir kampinge gittiğinizde bulaşıkhaneye gidip bulaşıklarınızı yıkamak isterseniz mesela bunu orada bulaşıkları durulamak için, bulaşıkları kurutmak için kullanabiliyorsunuz. Biz bunu bayağı yaptık. O da çok güzel. Burası zaten bayağı, farkındaysanız, bir ev ortamı. Şöyle uzaktan göstereyim. Çok rahat yemekler falan yapılabiliyor burada. Burada yeterli bir kaşıklık, çatallık var. Kaşık çekmecesi. Burada tencerelerinizi koyduğunuz alt dolap 2 raftan oluşuyor. Burada böyle hiç kullanmayacağımız gazla ilgili vanalar var. O vanaların zaten ne olduğu da burada yazıyor. Böyle gereksiz şeyleri de çekiyorum. Bazen bana da lazım oluyor çünkü. Sizde de belki öyle bir şey olabilir. Geriye dönüp bakmak isterseniz. O yüzden yazılar benim için önemli. Elimden gelince çekmeye çalışıyorum. Burada kilit var. Hemen şöyle göstereyim. Hop, döndük. Evet. Şu şekilde kilit koymuşlar. Aynısı burada da var. Ama mesela o kilit burada yok. Normalde biz bunu da mutfak dolabı olarak kullanıyoruz. Bu arada bu dolabı da göstermiş olayım. Burada böyle bir göz var. Burada da ikinci. Buraya bardaklar falan koyulabiliyor. Veya baharatlar. Ama mesela ben burada kilit olmasını beklerdim. Ha, bir şey olur mu? Çok karavanla öyle binlerce kilometre yapmadığım için o deneyime daha sahip değilim. Ama vardır İngiliz'in bir bildiği diyerek burayı geçiyorum. Bu dolabı da açayım. Bu da böyle genişçene bir alan veriyor size. Baharat dolabı oldu bizim burası. Yukarılarda ledler var tabi. Led ışıklar. Gizli led diyelim biz onlara. Evet, geldik Tedford fırınımıza. Şimdi şu kısım zaten çok güzel. Buraya bir kapak koymuşlar ve kapağın güvenlik ipini, mandal mı denilir buna? Güvenlik çıt çıtı diyeyim. Güvenlik çıt çıtı burada hareket halindeyken düşmesin diye veya normalde hareket halindeyken zaten kapatıyoruz ama herhalde açıkken yemeklerin üstüne düşmesin diye düşünüldü. Burada bir cam kapak var. Cam kapağı açtığınızda ocağımızı görüyoruz. Şunu alalım. Evet. Tedford fırınımız. Çok rahat. Yani burayı biraz detaylı anlatayım. Normalde karavanlarda 2-3 gözlü lavabo ile evye ile beraber kullanılan ocak tipleri var. Marin tip diye geçer. Onlar bana inanılmaz rahatsız gelir. Burada mesela bir şey yaparken buradaki su hep ocağa gelir. Hatta bizim diğer kullandığımız karavanda mesela buralarda hep paslanmalar olmuştu. Buradaki su buralara temas ettiği için ve birçok markada da oluyor yani o ya kaçınılmaz bir şey. Domatikle ilgili bir sorun. Çünkü sistem ona uygun maalesef. Su oraya direkt geçiyor. Ama burada öyle bir durum yok. Ayrıca size çok rahat bir evye alanı da vermiş oluyor. Ocakla evyenin ayrılmış olması. Mesela bu karavanın bir üst modelinde buradaki tek gözü elektrikli yapmışlar. O da çok tatlı. Bunda yapmamışlar. İhtiyacımız olmadı şu ana kadar. Elektrik olmadığında kullanmak için veya gaz olmadığında. Gaz olmadığında elektriği kullanmak için, özür dilerim. Fırını da çok seviyoruz. Bu fırın çok güzel, büyük bir alan veriyor size. Burası normal fırın. Burası da böyle kızartma kısmı gibi kullanılabiliyor. Hemen size bir uygulama göstereyim. Şurada mesela üst kısım diyor. Üst kısmı açalım. Üst kısmı açmam için ama iki elle bu işi nasıl yapacağım? Şöyle. Şuraya basmam lazım bir yandan.
Evet, yandı. Aynısı aşağıda da oluyor. Çok da güzel, lezzetli bu arada burada pişen yemekler. Biz çok memnunuz. Sürekli kullanıyoruz. Benim zaten fırın ihtiyacım vardı. Diğer karavanda da ben onu hissetmiştim. Ama yazın kullanımla ilgili mesela şu yorumu yapayım. Yazın gerçekten karavan çok sıcak oluyor. Kışın kullanamadık daha henüz. Kışın muhtemelen karavanı sıcacık yapacak bu fırın olayı. Evet, arkamı döndüğümde yarım boy bir buzdolabı var. Bu bizim, daha doğrusu Beylicilerin kanayan yarası. Beyli almak isteyenlerin de kanayan yarası. Beyli'nin birçok modeli, üst segmentler dahil hep yarım boy 110 litre yanılmıyorsam bu dolabı tercih ediyor. Ya bu dolap aslında evet büyük olması da tabii ki daha avantajlı. Bunun hiçbir bahanesi olamaz bence. Ama hani şey demeyin, işte dolap küçük diye kendini teselli ediyorsun demeyin, ama şuradaki şu alan o kadar güzel ki, yani düşünsenize zaten mutfak yeterince büyük. Bir de böyle bir alan vermesi size çok rahat oluyor. Yemek yaparken buraya işte malzemelerinizi koyuyorsunuz. Servis masası gibi kullanabiliyorsunuz. Bir ferahlık veriyor. Yani bu dolap büyük olsaydı buraya kadar gelecekti. Artı şu da var. Yazın kullanımlarında, yani sıcak hava kullanımlarında bu 3 sistem dolaplar biliyorsunuz çok verimli değil. Kullananlar bunu zaten teyitleyecektir. O yüzden ikinci bir kompresör dolap dışarıda oluyor. O yüzden bu dolabı çok zaten öyle bir şey beklemiyoruz biz bu dolaptan. Kışın göreceğiz. Yazın iyiydik. İkinci dolapla dışarıda gayet rahat ettik. Yani burada durum öyle. Mesela şu dolabı da size hemen göstereyim. Şu an kapalı. Elektrik bağlı olmadığı için gazda göreceğiz. Dolabı açtım. Otomatik sistemde olduğu için çok ışığı bu arada göz alıyor. Bakayım şöyle güzel olacak mı? Evet, şimdi bir tık daha iyi. Evet. Modları göstereyim size. Bakın şu anda aküde. Akü bağlı olmadığı için uyarı veriyor. Beni değiştir diyor. Akü derken araba aküsüne bahsediyorum. Çeki demirine bağlı olan. Gazda problem yok. Elektriğe aldım. Elektrik bağlı olmadığı için mesela gene uyarı verdi. Yanıp yanıp sönüyor. Ne yapacağım? Otoya alacağım. Otoda da gaz var. Gazda kaldı. Bu tabi artı eksi soğutma. Tabii biz bunu hiç buralarda kullanamadık. Hep full performans burada kullandık yazın denediğimiz için. Bu böyle. Ben bunu kapatıyorum şimdi. Boşuna gazı kullanmasın. Zaten karavanda kalmayacağım. Evet. Şu kırmızı şey de ne diyeceksiniz muhtemelen. Kırmızı şey mover'ımızın anahtarı. Bunu dışarı koymamışlar. Buraya koymuşlar. Dışarı koysa daha güzel olurdu. Çünkü mover'ı kullandığımda buraya uzanamıyorum kapıdan. İçeride çıkmak istemiyorum. Çünkü mover takılıyken, yani mover'ı açtıysam eğer, destek ayakları zaten yere basmıyor oluyor. O durumda da karavanın içine girip karavanın öne veya arkaya kalkmasını istemiyorum. Çünkü öyle ihtimaller var biliyorsunuz zaten. Neyse, bu burada. Çok istesem dışarı alabilirim. Burada böyle bir tutamaç var. Özellikle hareket zorluğu yaşayanlar için böyle güzel bir destek noktası. Sizi daha fazla heyecanlandırmadan şöyle arkaya geçiyorum. Bu arada arkaya geçmiyorum. Pardon. Yukarıda büyük boy bir hekimiz var. Bu heki de mesela bizim eski karavandan gene şeydi, çevirmeliydi. Böyle milimetrik ayar yapabiliyorduk. Bunda şöyle bir kol var. Bu kolu indiriyorsunuz. Yani küçük hekilerin sistemi ama daha büyüğü. Boyunu hatırlamıyorum şu anda. Böyle bir hekimiz var. Evet, şimdi yatma kısmına geçtik. Burada bir akordeon kapımız var. Ya bu da güzel bir şey. Çocuğu olanlar için falan, çocuğu uyuttuğunuzda işte ışık mışık geçmesin diye bir tarafa. Öyle güzel bir kullanım veriyor size. Bunu da seviyoruz. Tabii ki bir kapı olsa falan daha tercihimizdir ama kapı büyük modellerde var. Burada yatağın ebadını sevmediğimi söylemiştim. Bu dikkate alınması gereken bir detay, bir husus. Burada yine bir küçük boy bir hekimiz var.
Klasik, biliyorsunuz zaten bunu. Evet, bunlar Altın Kamp'ın çam iğneleri. Hala her yerden çıkıyor. Evet, geldik gardıroba. Gardırobumuzu açalım. Gardırop bu arada böyle tam açılıyor. Kullanım kolaylığı vermesi açısından. Tam üstüne de 2 tane spot konumlandırmışlar. Bu da burayı böyle aydınlık yapıyor. Burada böyle güzel gözler var, raflar var. Şurada gene içeri doğru giden raflar. Burası da güzel. Şuradaki başüstü dolaplarını da açayım sizlere. Çocuk bezi. Şurada gene böyle bir başüstü. Ya zaten Avrupa karavanlarının bu başüstü dolaplarını ben çok seviyorum. Her yer dolap. Yani genelde bu karavanı görenler her yer dolap diyor da yok, yani bu karavana özel değil. Birçok zaten Avrupa karavanda her yer dolap yani. Kullanım kolaylığı açısından buna önem veriyorlar firmalar. Bu güzel bir şey. Yatağın rahatlığı falan güzel. Yatağın altını açayım ben hemen sizlere. Tek elle. Evet. Bu da yatağımızın altı. Burayı hemen bir şöyle, neler var neler yok. Dağınıklık için kusura bakmayın. Aquaroll dedikleri su deposu. Bununla ilgili çok fazla zaten anlatım var. Hatta Tarık Bey'in de çok güzel bir videosu var. Hatta şu anda aşağıya ben bunu koyayım. Bir yandan da oynasın. Bununla ilgili, kullanımı nasıl olduğu ile ilgili çok sorular geliyor bununla ilgili. Burada ocağımız var. Şeyde kullanıyoruz, karavanın dışında. Altta gri su tankımız var. Bunlar hep ekstra tabi alınmış şeyler. Stepnemiz var burada. Burada turuma mover'ımızın beyni var. Burada sigorta panelimiz var. Aynı evlerdeki sigorta gibi panel. Ayrıca regülatör de var. Normalde hani ekstra para verip alırız ya, karavan işletmelerine karavanı bıraktığımız zaman 220 volt voltaj düşüklüğü yapmasın diye karavandaki 220 ile çalışan elektroniklerimize zarar vermesin diye regülatör alırız ya. İşte bunu da almıyoruz. Direkt standart var. Bu mavi nedir? Bu mavi de güneş paneli regülatörü. Güneş solar sistem regülatörü. Bu benim kendi ekstra taktığım bir şey. Normalde karavan başlangıç tip bir regülatör takmıştı. Ben Bluetooth'lu falan daha profesyonel, daha detaylı bir cihaz taktım. Bu bende zaten vardı. O yanıp sönen de onun Bluetooth dongle'ı. Evet. Burayı kapatıyorum. Şimdi geldik böyle enteresan bir noktaya. Bu karavanların biliyorsunuz masaları portatif. Biz de bu karavanı almadan önce bu portatif masayla ilgili detay öğrenmek istiyoruz. Türkiye'de zaten videosu yok o zaman henüz. Yani 2021 yılının başından bahsediyoruz, bu senenin başında. Daha zaten Star One Karavan da yeni satışları arttırmaya başladı o dönem. Onların da videosu yok tanıtımla ilgili. Ya İngiltere'deki videolara bakıyoruz. Orada da herkes karavanı anlatıyor. İşte yok şuraları gösteriyor, onu gösteriyor, bunu gösteriyor. Kimse masadan bahsetmiyor. İngiliz amcalar, sarışın, mavi gözlü amcalar hep işte masayı söylüyor ama göstermiyor. Kafayı yedik yani, çıldırdık ya. Şu masayı anlatmıyor kimse. Portatif masayı da bilmiyoruz önceden hiç. Deneyimimiz yok. Yani gidelim kendimiz görelim. Neyse gittik Star One'a işte. Onlara sorduk. Hatta dedik Tarık Bey ya bize şu masayı gösterin, gözünüzü seveyim. Biz yani delirdik şu masayı göremediğimiz için. Neyse sağ olsun o da anlattı. Masa bu arkadaşlar. Şöyle tek elde zaten şu anda kaldırıyorum. Bunun yeri burası. Mandalları açtım gördünüz. Tek elle böyle getiriyorum. Buraya kadar getirdim ama bundan sonrasını hemen durdurup yapacağım. Evet, hemen o arada ben masayı açtım. Masamız bu. Portatif masa. İngiliz karavanlardaki. Az evvel yemek yerken bahsettim, hatırlarsınız belki. Masanın portatif olması evet çok güzel bir imkan. İstediğiniz zaman kaldırıyorsunuz ama altını bunun böyle kalın harflerle çiziyorum. Kesinlikle sabit masalı karavanlar kadar rahat kullanım vermiyor size. Ya bu benim yorumum nacizane. Mesela şu anda oturdum. Bu karavan
Bu pardon masa alçak kaldı bana göre. Sürekli masada takılacaksanız mesela şu an burada oturduğum zaman hemen hatta beni uzaktan görün şu anda. Arkama da yaslandım. Bilgisayarımı aldım. Hatta bilgisayar da burada. Süper. Düşünmemiştim bunu. Bilgisayarı da açtım. Mesela bu rahat bir pozisyon değil. Takdir edersiniz ki. Ben mesela ne yapmak isterim? Masayı önüme çekmek isterim. Birçok Avrupa karavanda masanın dibinde ray var. Oradan karnınıza kadar yaslayabiliyorsunuz. Ya dediğim gibi bu benim kendi kullanımla ilgili bir şey. Mesela ben bunun öyle olmasından mutlu değilim. Uzun masa çalışmalarında uzun süre mesela masada takılacağım. O zaman böyle çok rahat bir pozisyon vermiyor bana. Diğerlerine göre rahat pozisyon vermiyor diyeyim. Mesela bakın önde durduğum zaman da belim boşta kalıyor. Bir de masa biraz alçak. Masanın alçaklığı çok önemli değil ama şu arkaya yaslanamama durumu biraz can sıkıcı. Dediğim gibi çok önemli mi? Değil. Şey de var bu arada. Bu açılır masa var ya, burayı da kullanabiliyorsunuz. Bilgisayarı oraya da koyabiliyorum. Bunun böyle bir durum var. Bu masanın bir diğer avantajı da mesela hep artılar eksiler işte. Bir yerden veriyor, bir yerden alıyor. Bir yerden alıyor, öbür taraftan veriyor. Bu masayı dışarı taşıyabiliyorsunuz mesela. Hiç masası olmayan, bu işe yeni başlayan biri. Masalar da bu arada bayağı maliyetli. İyi bir masa almak istiyorsanız şu an ithal markalar 1000 liralar falan civarı minimum. Direkt bu masayı dışarıda da kullanabiliyorsunuz. O da çok güzel. Hatta masanız var diyelim. Ben uzun konaklamalı kampımda öyle yaptım mesela. Bunu tezgah olarak kullandım. O da çok güzeldi benim için. Çok da hafif bir masa zaten. Hatta şu da olabilir. Kendi masanız var. Bir misafiriniz geldi. Bunu o masanın yanına hemen ekstra servis masası olarak da açabiliyorsunuz. O da güzel bir şey. Yani bu masa kesinlikle çok güzel bir masa. Olması güzel. Buradaki zaten malzemeyle aynı. İçerideki renkleri de uyumlu. Karavanın bir parçası. O zaman banyoya doğru devam edelim. Evet, banyo tarafına geldik. Şimdi kapıyı da bilerek kapattım ki kapının dış kısmını görün istedim. Bir gıcırtıyla bizi karşıladı. Evet. Banyo ve tuvalet ayrı durumu böyle bu şekilde oluyor. Şöyle döneyim. Böyle ayarlanır bir klozet. Tedford'un C126 mıydı? Öyle bir modeli vardı. Şurada sadece dolduğu zaman, kaset dolduğu zaman bir ışık yanıyor. Onun haricinde sevmediğim yanı bu Tedford'un modelinin. Sifon suyu özelliği var mesela bu karavanda. Ama sifon suyu bittiği zaman mesela diğer bizim karavandaki Tedford'da uyarı veriyordu. Bunda vermiyor. Sifon suyu bitti diye. Hiç önemli değil bu arada. Su bittiği zaman zaten dışarıdan tekrar takviye yapıyorsunuz. Çok hayati bir şey değil. Burada şöyle hemen bir dolapları göstereyim hızlıca. Bu biraz Bailey'nin Phoenix 440 biraz ekonomik modeli olduğundan dolayı burası biraz zayıf. Mesela üst modellere bakarsanız işte Pegasus olsun, Grande'ler olsun filan. Oralarda böyle burada güzel tatlı dolap yerleşimleri var. Burası biraz daha zayıf ama bence gene de yeterli. Burada bir alt dolap var. Bu da gayet güzel. Küçük ama her şey gerçekten kullanılıyor. Bu karavanda sevmediğim şeylerden biri de mesela buradaki böyle ledlerin şeyi görünüyor aynadan. İşte tam yapışmamış mesela. Oradan böyle çıkıntı yapmış. Ya dediğim gibi ufak detaylar ama ben anlatayım da hani siz şey yapın, kendi kararınızı verin. Mesela şurada çok ince detaylar bunlar. Hani benim hiç umurumda değil ama yani bu mesela bu boşluk niye olsun ki? Değil mi? Burası çok büyük. Çok yeterli bir büyüklüğe sahip. Burada 2 tane heki var küçük. Şunu da göstereyim hemen. Bunların yukarıda olması da güzel. Işığımız buradan yanıyor, kapanıyor.
Bunun ipi daha uzundu. Ben bunu böyle parçasını buradan çıkardım. Evet, bu şekilde. Bu musluk detayından dışarıdayken bahsetmiştim. Pimli değil bu şeyler, musluklar. Normalde bunu açtığın zaman çıt çıt eder. O pim hidroforu tetikler. Bunda hidrofor olmadığı için, yani hidrofor var ama Still Water'dayken mesela direkt dışarının basıncıyla çalışıyor. Hidrofor ne zaman devreye giriyor? Az evvel göstermiştim ya, panelde hidrofor düğmesi var demiştim. Dış depoyu aktif ettiğinizde hidrofor devreye giriyor. Ama yine pimli değil. O güzel. Evet, burada başka unuttuğum şey var mı? Tabii ki var. Nedir? Şu kısım. Hatta bir unuttuğum detay daha geldi aklıma. Burada standart olarak TV anten girişi var. 12 volt 6 ampermiş çakmaklık girişi var. Normal anahtar. Normalde biliyorsunuz karavanlarda bunlar ekstra koyuluyor. Birçok markada. Bunlar direkt standart. Burada böyle bir mikrodalgamız var. Dometik. Yani ben hiçbir zaman karavanıma mikrodalga alma hayali kurmamıştım. Ama bu karavanda standart geldi. Ender de olsa kullanıyorum. Sağlık açısından ben çok onaylamadığım için mikrodalgayı. Benim için çok öyle önemli bir detay değil ama sonuçta var. Güzel bir şey yani. Burada böyle bir kısım var. Üst raf. Şurada Truma kombinin dış ortam ısı algılayıcısı. Demişken Truma kombiyi anlatmadığımı hatırladım. Hadi gelin ona bakalım. Şu anda açtık Truma kombiyi. iNet. Burada şu anda neyi görüyoruz? Karavanın ısısı, yani iç ortam sıcaklığını açmamışız. İçeride sıcaklık ihtiyacımız olmadığı için şu anda bu kapalı. Bu suyun sıcaklığı. Bunun böyle 3 modu var. Eco, Hot, Boost. Şu an hata verdi çünkü karavan elektriğe 220'ye bağlı değil. Bakın şu an elektrikte kalmış. Bunu ben mesela gaz yapayım. Şu an gaz yaptım. Hata vermiyor bakın. Şu an su Eco'da bağlı, Eco'da olduğu için ısıtmaya başladı. Bunu off'a aldım. Hiçbir şey çalışmasın çünkü istemiyorum. Fan ayarını yapıyorsunuz, ventilation'ı. Şu anda ısıtma kapalı olduğu için ventilation, bunu ilk defa görüyorum. Enteresan. İç havalandırmayı açıyoruz şu anda. Yani karavanı ısıtmak istemiyorsunuz ama içeride bir havalandırma, esinti olsun istiyorsunuz. O zaman böyle bir imkan veriyor size. Hatta ayağıma falan hemen gelmeye başladı. Evet, bunu öğrenmiş olduk. Sesi duyuyorsunuzdur belki. Şimdi burada saat var. Ben bunu ayarlamıştım. Evet, burada başka ne ayarlar var? Çok detaylı anlatmayacağım ama bir şey yapın. Başlangıç ayarı var. İstediğiniz zaman başlatıyorsunuz filan. Saat ayarı. Burada genel ayarlar, offsetler, sıcaklık, ekran ayarı, 12-24 değil. Bunlara çok girmeyeceğim. Bu bir de bu Beylilerdeki Truma kombi hem gazla çalışıyor hem elektrikle. Normalde Truma kombi, bizim eski karavanımızda Truma 4 vardı ama yanında E yazmayınca sadece gazla çalıştığı anlamına geliyor. Onda E yazmıyordu. E özelliği yoktu. O sadece gazla çalışıyordu. Gazla çalışmasının da dezavantajı nedir? Mesela kamp yerindeyiz biz burada. Elektriğimiz var ama Truma kombi gazla çalıştığı için elektriği kullanamıyoruz. Sürekli tüp harcıyor. Tüp harcasın ne olacak diyorsunuz. Evet, ne olacak ama sürekli tüp bitiyor. Gecenin bir soğuğunda çıkıp tüp değiştirme durumunuz oluyor falan filan. Şimdi bunda elektrik olduğu için sürekli elektriğe bağlı. O gerçekten hoşumuza giden bir özellik. Truma kombi 2 bu arada bu. 4 değil. Buna 4 koymamışlar. Herhalde ısıtıyor diye. Onu da göreceğiz, deneyimleyeceğiz. Ne kadar ısıtıyor, ne kadar ısıtmıyor. Onu da ayrıca yorumlarım. Herhalde birçok yeri anlattım. Umarım eksik bir yer kalmamıştır. Şimdi bir oturayım ben gene. Hem bir suyumu içeyim, hem de sizin sorularınız var. Onları cevaplayayım. Ve kendi yorumlarımı yapayım. Genel bir toparlama. Sonrasında da bu uzun videoyu bitirelim ufaktan.
Bayağıdır video çekmiyordum. Tatildeydim, kamptaydık. Kampta da gerçekten video çekmek çok zor. Hem çocuk var hem kampın kendi işleri falan derken hakikaten hiç mecaliniz kalmıyor. Dediğim gibi videonun başında hem de biraz karavanı deneyimlemek istedim. Her şeyi biriktirmek istedim, yani artıları eksileri. Yoksa ilk aldığım gün de çekerdim videoyu. O yüzden bakalım, bir konuşalım. Evet, tekrar merhaba. Karavanımızı inceledik. Dışarıdan baktık, içeriden baktık. Şimdi bir böyle toparlamak istedim. Hem bahsettiğim gibi sizden gelen sorular vardı. Onların üzerinden geçelim. Soru bazlı cevaplarımı vereyim. Hem de genel bir tekrar şöyle bir kapanış yapalım. Atladığım yerler olduysa da onları da şimdi hatırlayacağım. Hatırladığım noktalar da var zaten. Onların da üstünden geçerim. Ve Bailey Phoenix 440 tanıtım videomuzu böylece bitireceğiz. Şöyle başlayayım. Yaz ayları Bailey ile bunaldınız mı? Klima gerekir mi? Yaz aylarında bence klima karavanda kişiden kişiye göre değişen bir ihtiyaç. Biz Balıkesir'de olduğumuz için yazın kampta, Balıkesir çok sıcak bir yer değil tabii. Nemi falan çok olmuyor. O yüzden klimalık bir durum olmuyor akşamları. Olmuyordu diyeyim. Bu sene aşırı bir sıcaklık olduğu için, malum zaten bu iklim artık iklimler çok değişti. Küresel ısınma falan filan derken Balıkesir bile 40 dereceleri gördü. Klimalı olsun isterdim tabii ki o durumda. Klimalı bir yerde olmak istiyor zaten insan. Yani karavanın klimalı olmasından ziyade klima artık ihtiyaç oluyor öyle sıcaklıklarda. O yüzden tabii ki klima olması bir avantaj. Bunun Bailey'nin yalıtımıyla falan alakası yok. Zaten bu karavanların yalıtımları, Avrupa ithal karavanlar zaten çok iyi yalıtım anlamında. O yüzden klima gerekir mi sorusuna şöyle bir cevap, diğer soruya geçeyim. Eğer güneyde değilseniz, Antalya gibi bir yerde yaşamıyorsanız klimaya çok ihtiyaç yok. Ve sürekli güneş altında kalmayacaksınız. Su tankının içeride olmaması ne gibi etkiledi sizi? Su tankının içeride olmamasının sonuçlarını bence şu anda daha çok net bir şekilde göremedik. Niye göremedik? Çünkü şu an hava sıcak. Su tankı ile ilgili benim tek soru işaretim kışın. Zaten herkesin de soru işareti kışın. O da niye? Bu su deposunu, su tankını dışarı koyduğumuzda eksi derecelerde su tankı donarsa ne yapacağız gibi bir soru var herkeste. Bizim Starvan Karavan, bu karavanı aldığımız yer bununla ilgili bir çözüm üretmiş. Karavanın dışına bir 220 voltta çalışan ısı battaniyesi yapmışlar. Evet, çok güzel. Ama elektrik olmayan serbest kamp yaptığınız bir bölgede 220 volt olmadığında gene işi çözememiş oluyorsunuz. Şimdi bu karavanlar tabii İngilizlerde çok öyle eksi dereceler olmadığı için muhtemelen o sorunu yaşamıyorlar. Su donmuyor dışarıda. Mesela geçen kış bizim en azından karavanın durduğu yerde sular donmuştu. Yani bazen karavan deposuna gelene kadar zaten dışarıdaki su bile donuyor aslında. O da ayrı bir konu. Ama çok böyle kar kampı yapan falan biriyseniz de bence şöyle yapılabilir. Karavanın içinde bir 10 litre veya 5'er litrelik sular tutarsınız. Karavan içi zaten sıcak olduğu için o sular donmuyor. Aynı nasıl ki karavan içinde su deposu olan karavanların deposu donmuyor. Aynı o durum. Dışarıya suyu kullanacağınızda koyarsınız deponuza. O zaman da donmaz. O da bir çözüm olabilir bence. Bununla ilgili kışın aslında detaylı deneyime sahip olacağız. Kapının ters olması kullanımda bir sıkıntı yaratıyor mu? Ya bunu herkes çok soruyor. Niye insanlar buna bu kadar takılıyor? Ben hiç anlamış değilim bunu. Yani karavan, evet, bu İngiliz karavanlarda kapı solda oluyor. Direksiyonla, çünkü aynı yönde olması gerekiyor kapının. Yani bana şöyle yorumlar geliyor. İşte arabadan indim mesela. Karavanın içine gireceksin uzun yolda. Karavana girmek için arabaların geldiği güzergahtan karavana gireceksin. Tehlikeli falan diyorlar da ben zaten yol kenarında karavana girmiyorum ki. Ben karavana bir cepte giriyorum. Ne bileyim, bir otobanda duraklama tesisinde giriyorum. Orada zaten arabalar falan geçmiyor yanında. Yani bence bu aşırı gereksiz bir detay. Bu konuda genelde konuşabilirim arkadaşlar. Bence hiçbir şey değişmiyor kapının solda veya sağda olmasıyla ilgili. Bailey karavan için ilave ekipman öneriniz ne olur? Aslında birçok şey var karavanda. Mesela halı da var. Az önce videolarda halıdan bahsetmedim. Normalde halıları
300 euro gibi paraları alıyoruz galiba Avrupa karavanlarda. Bunda standart rulo haline halı geliyor. Hani o da çok güzel bir şey. Halıyı görmüşken tekrar üstüne basayım dedim. Mover zaten olmazsa olmaz bu büyüklükte bir karavan için. Bir de tente. Tente, torba tente de olabilir. Çoğu kullanıcı fiyat avantajından dolayı torba tercih ediyor ama ben torbayı çok önermiyorum. Gerçekten tek başına kurulumu ve toparlanması çok zor bence. O yüzden biraz daha orada bütçeyi zorlayıp kaset tente almak en mantıklı çözüm diye düşünüyorum. Başka da bir ekipmana gerek yok. Ne alınabilir? Buzdolabı alınabilir kompresörlü. 45 litrelik falan bir dolap. Yaz kamplarında gerçekten çok işe yarıyor. Zaten videonun içinde bahsetmiştim bunun öneminden. Diğer soruya geçeyim. Önceki karavanın Fendt ile kıyaslama güzel olurdu demiş bir arkadaşımız. Yani dediğim gibi bunu zaten ufak tefek kıyaslamalar yapıyorum. Ama yani çok başka karavanlar. Benim ihtiyaçlarıma göre değerlendirmem gerekiyor. Şimdi bu karavan ondan daha iyi dersem o karavanın birçok özelliğine haksızlık etmiş olurum. O karavan bundan iyi dersem orada da buna haksızlık etmiş olurum. O yüzden böyle adil kıyaslama yapmak lazım. Onun kullanım amacı bahsettiğim gibi işte yalnız veya 2 kişilik bir ailesinizdir. Çocuk yoktur. Tuvalet, banyo ayrı olsun diye bir derdiniz yoktur. O zaman çok güzel bir karavan. Ama böyle şu ortadaki alan, masasız düzen, masasız yerleşim sizin ilginizi çekiyorsa, sizin kullanımınıza daha hitap ediyorsa mesela o zaman o karavanın çok bir anlamı kalmıyor. Bende öyle oldu. Ama malzeme kalitesi, işçilik olarak mükemmel bir karavan Fendt. Kozmetiği de çok güzel. Yakışıklı da bir karavan. O yüzden o kıyaslama tamamen ihtiyaçlarınıza göre yapabileceğiniz, sizin kendi yapacağınız kıyaslama. Biliyorsunuz bu karavan dünyasında hep video ile aslında bu işler dönüyor. Bir karavan alacağınızda onunla ilgili videolar izliyorsunuz. Deli gibi video izliyoruz. Hepimiz izliyoruz. Ben de izliyorum. Bu karavanı almadan önce muhtemelen yani Japonya'daki adamın videosunu bile izlemiştim. Oraya da bu karavan çok yollanıyor. Deli gibi her yeri izliyoruz işte. O yüzden bakacaksınız, videolar izleyeceksiniz. Üreticilere gideceksiniz. Onun içine girin, bunun içine girin. Hepsini kıyaslayın. Eğer evliyseniz eşinizle beraber. Eşler çok önemli gerçekten. Çünkü aynı ev almak gibi bu da. Erkeklerin çok bir söz hakkı yok bence burada. Erkekler sadece yönlendiriyor. Eşleri mutlu etmek önemli. Çünkü karavanın içinde karavanı evirip çeviren, karavanın düzenini götüren onlar oluyor. Tamamen ihtiyaçlarınıza göre sizin vermeniz gereken bir karar. Bunu da geçtim. Çok uzattım bu soruyu. How much money? Bunu da geçtim. Dostum, yakıt farkı ve boyutun yeterli olup olmadığını anlatır mısın lütfen? Yakıt evet. Yani diğeriyle kıyasladığım zaman ağırlık, yanlış hatırlamıyorsam bu karavan 100-150 kilo daha ağır. Çok hissetmedim ya aslında. Yani ufak farklar çünkü bunlar. Yakıt tabi arabanın karavansız haline göre tabii ki karavan olunca en az bir 2-3 litre oynuyordur. Ona da bakmadım. Çünkü zaten arabalar gerçekten, kamyonetler özellikle yüklüyken bayağı yakıyor. Ama ister istemez tabii ki yakıt artacaktır. Karavanın içinde sabit su deposu var mı? Varsa kaç litre? Kışın suyu nasıl depolayacaksın? Karavanın içinde sabit su deposu yok. Bundan bahsetmiştim. Dışarıda depo var. Sorular bu şekilde. Zaten yani çoğunu da okumadım. Çünkü zaten cevabını vermiştim. Anlatımı yaparken. Umarım aklınızda kalan her şeyi anlatmışımdır. Uzun bir video oldu bu diğer videolara kıyasla. Çok merak edilen bir karavan çünkü. Starvan'ın çektiği videolar var. Tarık abinin çektiği videolar, sağ olsun, o da çok güzel videolar çekiyor bu karavanlarla ilgili. Kullanıcıların da böyle kendi deneyimlerini merak ediyoruz. Ben de o yüzden elimden geldiğince böyle bazen saçma gelen, sizlere illaki vardır öyle şeyler, saçma gelen noktaları bile aktarmaya çalıştım. Çünkü hiç belli olmuyor gerçekten. Garip şeyler bazen problem açabiliyor bize. O yüzden her detayıyla anlatmak istedim ve insanlar da merak edebiliyor. Her detayıyla anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Aklınızdaki sorulara cevap bulabilmişsinizdir bu videoda. Yine de eğer cevap bulamadıysanız bana yazabilirsiniz. Zaten Instagram'dan
takip etmiyorsanız da edebilirsiniz Adventurak hesabıma. YouTube kanalımda da artık mümkün olunca bu videolara devam edeceğim. Aslında gönlümüzden geçen tabii ki bu karavansız free campingler, yani karavansız gidilen doğa kampları, ama tam karavansız gidecekken gene Ağustos'ta bir planımız vardı. Maalesef ama çok üzücü bir şekilde olan bu orman yangınlarından dolayı ormanlara giriş yasaklandı. O yüzden gene gidemedik. Kışın zaten pandemiden dolayı gidemiyorduk. O yüzden bayağı bir karavana gene kaldık. Umarım bu diğer kamplarımızı da yaparız da oralarda da videolar çekeriz. Çok güzel yapmak istediğim çok videolar var. Çok güzel geziler var. Bir türlü yapamıyoruz. Umarım artık o güzel günler gelir. Herkese sağlıklı, mutlu, güzel, keyifli günler diliyorum. Ayrıca da iyi kamplar diliyorum. Görüşmek üzere.